Qoqqowu tantano daafira hala'ladore kayinsoommo. Anfummonte gede roore anga ikkitaati Sidaamu daga eela woraddateeti heedhaahu. Sajjina lee alee ikkitawo woraddaati noonkehu. Tenne woradda tantano kaajjishate widoonni hakku gaamama mannino daga garu owaata assate widoonni gaammoye manna qorqorrayi hayyo maricho labbawo duucha yanna kaaworichi eela cirratenni kayise kowiicho muli geeshsha noo woradda geeshsha gaammayi manni rooru koye Hawaasa gale kawiinni harayi loosawo mannaati. Dagate qarra tiriyo manna dikkeyo baajeette dirrinsayi woyte baajeette beeqqe agure kamballi yaanno mannaati roore anga ikkaahu. Tenne giddo jawaata woradda dagate qarra tirate loossawo woradda dino yaa dikkeyona. Kayi sae sae togoori gungumme leeltaana tenne tirate widoonni eela gaammoye manna qorqorate widoonni assinayi harinsho tenne ledo amadisiisamino albaanni gobboomu deerrinni worroyi raga la'niha ikkiro gambooshshu batirawokki gede mannu loore yanna gaammoye manni loosu aana keeshshawo gede assate hedooti worroyihuna tenne qoqqowu tantano harunse miteekke qoqqowu haaroo tantanamewa ikkasinni hasaambayi roore yanna hasaambayiri batirara dandaawona gambooshshu batiraa ledo amadisiisame foonqe leeltawo eela worroyi manni Hawaasa calla hodhanni dagate qarra tirate widoonni jawa foonqe leeltawo gedeeti daga kayissawona tenne tirate widoonni illachinshe eela noo daga garu owaatawo garu massagawo massagaancho worate widoonni worre ka'neno harunsonna qorqorto assate widoonni noorichi maati yaanno haransine kayinsumoro. Sidaamuti daga roore baadiyye heedhawo settaawonga ale ikkawo manni baadiyyeeti heerahu gantohu quchumaho heerawo. Tenne widoonni unayi owaante woradda dagayiwa gamba yitewo dagayiwa gamba yine soqqama yaa mito ragaa kaayyote wole ragaa soqqansho biifado ikka hoggeenna owaante ba'aaha ikkiro daganna mootumma baddaate daga cancishshaata ikkitawo. Ayeeno aleenni ikkadu gashshootinna ikkado owaante aara dandaannohu ikkado soqqansho aara dandaanno manni heera hasiissawo woradahooti. Tenne widoonni wona kayisummonte gede woradaho worroommo manni worroyi manni hiittoo loosayi no woraddate quchummate loosayi no manni hiittoo loosayi no maati nooti daga kayissaari no gale hose ikkadimmate loosi aana naanfe no jawaatte loossaakki massagaano batidhawo kawira higge doyitawo massagaano batidhawo dagate unoyita amuwaho godowino amuwira xissamino amuwira unara unoyi ambulance horonsira leeltawo. Muishshu bushu loosi leellawo busha ikkitooti leeltaati yitaate dagate giddo huluullo kalaqantaati. Tenne tantano gundummo gedensaanni koe loosono loonsayi hee'ne mixo dirrisate albaanni keenne ka'ne dirrisa hasiissaanke. Ikkadu gashshooti ikkadu mannu wolqayi qorqorsha assine ka'ne ikkado ikkitewo massagaano worre hatteenni mixo dirrinsummoro woyyate yitaata qorqorsha assino yine umi doyicho 12 worada balanxe keennoyi. 12 keennihu gedensaanni 974 manni geeshsha keennoyi umi doyichoyi. 122 manni geeshsha tenne owaante garuyi aate ledo amadisiisameenna qorophishsha afidhaa gedeeti assinoyihu. Leyana mitto massagaano garuyi massagate dandiitewo yine massagaanote giddoyi fultaa gede assinoyi. Leyana mitto massagaancho geya 12 woradi giddo keennoyi keennoyi. Tenne keenne umihunni lamere loonseemmo yineeti la'nayi hee'noommo. Ikkadimmate looso konne fultayi nookkire hiisete no yinonsa. Qorophishshaho yino. Maano yino hakko bayicho fulla dandiiteyokkire Dandiitaawa massine worate. Wolqansa ikkadimmansa hakkiha ikkiteyokkire hakkii kayinse wolewa shiqqi assate. Horonta hooggeyorenna xa keenote bandire massagaanote giddoyi fushshate. Sayikkiti mooraanchimmatenna addi addi muishshinni qarru giddora e'eore umo poletiku keenooti assinoyiti loosu keenooti assinoyiti hakkii aanne qorqorsha eessa hasiissankeneeti. Odiite eessine. Odiite lamere odiite assita. Mitto ragaanni womaashshu odiite assita. Womaashshu garuyi dagate marihu garuyi hoseo doseo yitaata keentawo. Hattee keeno giddo qarru giddora eoha badde fushshite xaphoomu higgete allaalshi noonke dagatenna mootummate aana dagate aana dagate qarra kalaqqaaranna muishshu giddora e'aare addi addi qarra kalaqqaare bade gadadisaa qorichishaa uurrinshaati. Konniraati uurriteehu. Mitto ragaanni qoqqowo ikkanke tenneeti ikkado ikkiteyoota uurrinshuwa uurrisirateetina konne badde qorqortaari qorqorte odiite guddu gedensaanni insaraati uyitaahu. Insa qorichishaawa higge kissete widira higgeeti hadhaahu. Wole widoo uurrinsoyihu lamewa bandeenna mussinnu woynim busha ikkito gargarooshshu biiro uurriteyooti no. Hatteera uyineenna hakku qorqorsha assitaati ikkaahu. Tennera 12 worada keenni gedensaanni 12 worada xa eltino odiite qorqorshu eeno. Dikeenne tenne rayinni keennewa poletiku medirekera gimgama yineenna keenna alla ikkikki hakkuri alee hadhaa gede assinayi hee'noommo. Hakkuyinni bandihu gedensaanni higgete keennayi gedeeti xafu assinaraati ha'nayi hee'noommo. Mararro nookkiha ha'neemmo yineeti. Kuriuu busha ikkito noo geeshsha Sidaamu soorrame dafawo. Miinju ikkado ikke dafawo. Busha looso loosaahu noo geeshsha. Konne la'aa woteeti caaccaawayi noo Sidaamuno. Daga caaccaabbaahu konne la'aa woteeti. Muishsha busha ikkitonna mooraanchimma noowa gobba disoorrantawo. Gosoomimma daggaahuno kawii ka'eeti. Mooraanchimma te dubbo eate gosoomimmate yinanni dubbu giddooti eaahu. Hakko gosoomimmate yinanni dubbi hakkuyi giddora e'e mooraho. Iseraati tini gosoomimmate giddora e'nanni qarramma. Mooraanchimma nookkiwa busha looso assinayikkiwa masse ee gosoomimma eahu. Ani tettee gosaho, ani te'ee gosaho, ani te'ee gosaho yaanni eahu eessaa mikinaatino dino. Loosaho ikkado ikkiro ikkeyo looso ikkado ikke loose uyinoyisi qeecha loose fularaati laraahuna gosasi ku'laari dino. Masse ee ku'laahu. Moorara hasi'raa woteeti gosoomimmate giddora eahu. Busha looso loosara hasi'raa woteeti gosoomimmate giddora eahu. Muishshaho eaa woteeti hakkoye kinsayi woteeti gosoomimmate giddora eahu. Hakku nookkiwa gosoomimmate e'nayiri dino. Gosoomimmate yinayihu lekka assiraahu gosoomimmate lekka mooraho, muishshaho, busha ikkitooti. Ikkadimma hoogate. Ikkadimma hoogaa wote gosoomimmate giddoraati eahu. Ikkado ikkiro masse ee gosate gosa mayira ku'laahu? Umisi isi uurreho lekka afi'reho eaari dino. Koye daafira gosoomimma ba'ara dandiitaahu bushu ikkito ba'ara dandiitaahu mooraanchimma ba'urooti. Mooraanchu aana qolle ikkado qoricha uyinirooti. Ikkadu qorichi higgete no, gashshootu qoricha no. Ikkadu gari uyinirooti. Hatto ikkaa wote mooraahu deeraho. Mooraanchimma noowa qole jiro garunni wo'mante dagara iillite daffa. Jiro garunni dagayiwa iilla hoogguro daga giwamase giddete mootimmate ledo. Cancu kalaqama giddete. Keeru ba'a giddete. Mittu itanna mittu uurre la'a didandaanno. Mitto biiffeenasi mittu la'a didandaanno. Buxima calla ikkiteyo giwansiissaati. Tini wo'munkura garuyi owaante aa hoogate mitiimma kawira qolteeti cancishaawa higge qolteeti massitaankehuna. Konni kaimi togoo keenne keenote gedensaanni qorqorsha loonsoyi yinayihano illeteno marte la'aa gede lame qorqorshaati. Mitto womaashshu qorqorsha assitawo, Mitte loonsoyi yinayiri noo baattote aana yite marte la'awo. Physical and financial audit assitawo. Koye lamenka loossu gedensaanni fuleyo yinayi jironna loonsoyi yinayi baattote aana hooga ikkiro hakkawote hakkuyira ikkiti yaate. Loonsoyi yinayihu garu loonsoyikkiha ikkiro hafanfare noowa higgete xa'misiisawo qolleeti ha'nayihu. Konne xa tonaa lamu woradiraati hee'noommohu umi woradda giddo. Mitto ragaa iseeti. Layinkiti amalete mineeti yine uurrinsoyi. Amaale mini qorqorsha assaa gedeeti assine hee'noonni. Qaami komite xa wo'mante woradda fulteeti no tini uurrishate komiteeti yinayiti qorqorsha assitayi no adhe. Hakko qorqorte fushitawo ka'a odiite qorqortayi no kawaa sine tsere mussinnu qorqorayi no kawaanni raga baala Sidaami giddo koye busha looso loosaa baala firfirsite fushitaa gede maaxaawi baatto maaxaasi gede assate busha loosaa baatto maaxaawi gede assate looso loonsaraati hendayi hee'noonni. Tenne garaanni tenne assinanni wote yaw cancaawu heerawo. Cancaawu konne assiisaa manni aana wole su'ma unayi addi addire unayi wole su'ma xaanfeno borreessino xonnayi xa nooti maaxame dubbo go'line xonnayite Feesibuuke noo daafira hattera su'ma soorri'ne ayichicho ayicho duguna harqanayi ayichicho ayichicho yinayi xonammayiti heedhawo. Hattee diwaajjine waajjinummokki konne xorsiisaati kuni moortu wolqubbaati xonsiisaati. Xonama diwaajjineemmo xonama waajjinummoha ikkiro gashshoota agurate. Xonama wona kayisummo gede dinjiitaate mimmito amandoommorooti woyyaahu. Halaale afi'reyoriro xawoote coyi'ra hasiissaasihu maaxamikki. Kayinni busha asse badhee maaxame dubbo go'le xoneenna xoneyo daafira mooraancho maanxeemmo dikka. Gosoomittete hara maanxeemmo deera. Mooraanchu Sidaami giddo baatto ibicho baattote eda adhiteyo yineenna martuwa baala abbitanna martuwa baala abbitanna qarranteyo gede assine mooraanchu mare baatto Sidaamiti baadhaa gede assa hasiissaanke mooraanchu. Baatto Sidaamiti baadhaa ikkite. Sidaami manni hatto ikkeeti ka'a hasiissaasi. Mooraancho muishsha busha gashshoote abbara hasi'raa mitto gashshaancho duqqoonkesi. Duqqoonkesi hatteeti ikka hasiissaati. Hatteera wona yuummoti sine tsere mussinnu kae hanafe no. Amalete mini ka'a loosayi no kawaanni qorqorshu harayi no. Konne baala halaaliweelcho gin looseyokkite mannu qorichama hasiissaa ikkite. Huneyori xa'mama hasiissaasi mannu. Beebbate su'misi qaada hasiissa aye mannirano. Mannimmasi qoosso ayirra hasiissaasi. Tenne doogoyi qorqorrayi hee'noyi hatti umi doyichote. Layinki doyicho tonaa honse worada qorqorre xa bero eembara gunde ka'no. Eembara gunde ka'noyi wona koe umo yinummo gede assine kageeshshi manna keenneenna kageeshshi manni qorophishsha adhiyo kageeshshi manna mootimmate aani hoollo yinayi geeshshi qorqorsha gunde xaphi assine gundoommokki daafira xawisa dafeemmo'ne. Hakku qorqorshu goofiyo ninke xaphi assine keenne gundoommokki daafira aantete xawo xawinse ha'neemmo. Mittoreno maanxummokki xawo xawinse mooraancho konni mooraancho kageeshshi mooraano bando yine kullayi. Mooramara kae noo woxe jiro kageeta qollo yine kullayi. Xawo baatto zarafaratira xawo kullayi ha'neemmo mitte iseeti. Wole widoonni massagaano baalanti jironsa dagate xawo assitaa gede assiinse ha'neemmo. Jironsa xawo assitaa gede assine ha'neemmo. Jironsa xawo assite kageeshshu nooete jironsa noonsata. E'aa wote jirosi ei gedensaano e'aa woteno jirosi xawo asseeti hara hasiissaasi. Karsiisire dagate daggeyo jiro muishshuyi e'aahu mittu heerikki Sidaamira co'immate ikkadimmate fulla Sidaami giddo shoolu coyi sa'neemmokkiho yine bandoommo. Mooraanchimma horontayi muishsha disa'neemmo. Gosoomitte disa'neemmote. Ikkado ikkeyokkihu massagara didandaanno Sidaama. Danchu gashshooti qarra kalaqayi Sidaama gashshara didandaanno aye manchino. Aye manchino. Tenne doogoyi kuriuu sa'neemmokkireeti duumo masmaraati. Sidaami mundeenni tini killile kalaqantino. Sidaami daga mundeenni kalaqantino qoqqowooti. Sidaami daga mundee kalaqantino qoqqowi giddo busha locho loonsayi hee'ne danfayi. Mundee xa'mitaa daafira. Miqichu xa'maa Sidaamihu busha looso loonsayi qaxxalle danfayi. Konnira Sidaama woyyoorichi kalaqamaa gede ikkiro daga massagaano busha affaa wote maaxxukki sharrante gosoomimmate giddora e'ukki dagate soqqama callate. Dayemmo yee daahuno soqqameemmo yee daanno. Dimooreemmo yee diteemmo yee ikkewore adheemmo yee ikkikki soqqameemmo yee dahu daara hasiraahu. Dayinohuno soqqamate ofollo. Tini dinjiitaae yinohu giddo noohuno haro xaanni. Daara halchaahuno daanke fullanketi loosaara dandaanno. Togoo manni daaraati hasi'neemmo. Anfummonte gede gobboomu deerrinni ontontu diri doorsha harinsayi sai diro kalqete deerri kalaqamino koroonu xisso korinni doorshu harikki gateona konne diro harinsayi yine agarrayina jireenyu paarte gede assitinayi heedhinoyi qixxaawo maati doorshaho yaannohonna mitteenni amadisiisse doorshu heeraahu heewisamaancho paarte ledo heedhurooti Sidaami gede seeda diro kiirsiissinoti Sidaamu dhaggete sharro giddono albisa assine kullayiti Sidaamu wolaphote millimmo woy siaani seeda yannara kiirsiissinote Sidaami giddona tini kayinni jireenyu paarte kalaqamase harunsite xa Sidaami giddo jireenyu ledo karsamate widira higge reekkanteyo yinayirino ka'anona tennerano jawa qeecha adhitaati jireenyu paarte anga woratenni siaani ciiggishsheyo yinayina tenne ma garinni xawisa dandiinanni? Jireenyu paarte Itophiyu giddo albaanni koronu xisso mikiniyaati doorshu saeyo likkete yini gede xa kayinni koronu anfinte gede ninke ledo keeshshaha ikkasi xiinxallaanonna fayyimmate ogeeyye togoo gari buuxxayi no. Ninkeno yaa la'nayi hee'noommo giddo hee'noommo daafira. Togo ikkaaha ikkiro gobba dimokiraasete doogoyi massagantaha ikkiro doorshu giddeti mitte elementeeti. Doorshu yanna yannate hasidhaa paartenna hasidhaa manna abbira daga dimokiraasete harinsho giddo mitte ikkiteyo daafira doorshu hinge hee'no yineeti hee'noyihu. Doorshu hinge e'nayiha ikkiro maati qixxaawo assinayi hee'noyihu yaannoha la'nohunni qixxaawo wole dihasiissaana wonanku yeemmore assate. Wole dihasiissaa qixxaawo wonanku yeemmore assa. Dagate latishsha abba, dancha gashshoote kalaqa, muishsha hoola, wona bushaho yinummore shoolenka diikkara Sidaami giddo diikkara dihasiisaareeti yinummore assa hooga. Kuriuu doorsha gundoye yaate, kuriuu loonsiro. Tenneeti qixxaawo assinayi hee'noyiti. Sidaamira latishshu daanno gede eela qolle dirrinse latishsha mixo dirrisa, garunni dagate owaante aa, danchu gashshooti qarra seeda yannara keeshshiyoha Sidaami giddo tira, kuriuu doorshaho qixxaawate yaate, doorshaho loosate yaate, loonsayi hee'noommo doorshaho yaate. Kuriuu garuyi loonsiro doorsha doorammayi. Sidaama jireenyu paarte Sidaamiha seeda yanna qarra dawarosi qolteyota ikkase kaimi dawarose qola doorshaho mittete. Layinkiti kuriuu doorshuha dancha gashshoote kalaqanna latishsha abba layinkiha doorshu qixxaawooti. Loonsayi hee'noommo dagate kula, dagate ledo hasaambayi, dagate ledo malammayi, dagate giddo ha'nayi, daafurrayi, uffi qoccine daafura dagate paarte ikkiteoti dagate giddo loossa, dagate manni. Ninke mesaafintete ooso dikkinoommo. Mesaafintete oosono ikkituro wona tonaa honse leyaana leete kayiseemmori ani hakkawaro tamaarrayiri noosi yee laeemmori noo daafira togo kayiseemmona. Yuropetenna Ameerikaho injeennansa noori kayinni Dagate injiikkinni ninkera injeennankera didandiineemmo yiteeti. Koye dagge reete ba'ino. Europetenna Ameerikaho noori sharrante dagge sharrante injeennansa insa mesaafintete ooso ikkite heedhe mukaanitete ooso ikkite heedhe Waalellinyu yinaarinna wolootu Biraane Mesqeliu yinaari mesaafintete oosooti. Europetenna Ameerikaho noori tamaartara sonkoyeri timirtensa agurte dagge koye Itophiyu sharro annuwansaati ayiddensaati massaggayi noori. Itophiyu dagara woyyikki hee'reenna ብሔር ብሔረሰቦች መብትን ሳይርቱክ heedheenna ninke ninkera injeennanke Ameerikahonna Europete marre hee'ne koye dangummorono inteenna inteemmore aggewore dooggewo. Ka'a Itophiyu daga hudidha heedheenna hudidhewore kullinsakki raaho ninke ninke galleemmo mine keeke intayi Itophiyu daga ittaare hoogge kinna itta heedheenna kinna barkidhe reyanna amuwu kinna barkidhe reyanna qaaqquullu kinna barkidhe reyanna ninkera injeennanke dee'neemmo yiteeti. Lubbonsano wolere ga'a woyyeewore afidhara silxaanete dikkeyo sharranteyo reetaa taffeeti sharranteyo reeteyono reeteyono xiqitete daga ooso Itophiyu daga goxxaate tamaari la'annaati shinoyinsa rashshanne. Injoo calla mitto ragaanni poletikenyaho poletikaho sharrammeemmo yine ka'nayiha ikkiro inje gillete injaara dikkiyo dagate injaaraati sharrammayihu reena geano sharramara dandiinayi no. Koye daafira sharro tini hatte doogo sharransiisa sharrooti anteteno koyenniiti rai tini paarte qixxaawo togoonni assitayti no Sidaamira woyyeewori kalaqama gede. Wole widoonni Siaani ledo noo sharro la'nohunni Siaani sharro Sidaami sharrooti. Siaani sharro Sidaami sharrooti. Wona lamala woradi giddo isa shoole worada natsa fushshiteyo. Ronsayir loworeeti no akka bari sharro. Akka bari sharro ronsayir loworeeti no. Hatti sharro Sidaamu wolapho Sidaamu wolapha hasiissaasi yitaa sharrooti hakka wotiti. Hundi hiittoo daggeyo yitaatano kayinsiro umise gafinni hasaawa dandiinayise. Hiittoo jammartu mayi jammari hiittoo jammartu hiikka hadhu mamira daggu yitaata umise gafi hasaambara dandiinayi. Sidaamu wolapho taalo afiisi budisi sharra budisi ayirrosi umisi umosi gashsho yitaa sharrooti. Tennenni sharro sharrote gafi tantanote hakka waro hatto sharrantawo umo sharrantu sharro jammartote Meisooni giddooti umo sharro jammarturi jammartiyo Meisooni Ihaappahonna wole wole paartuwano kalaqantu wote tenne sharro jammartote Meisooni giddo nooriiti jammartiyo tantano kalaqqu wote hakkaro sharrammayi sharro dikillilete yinayina ayimmanna mayimma yinayiteeti sharrammayihu mabte sayirrito Itophiyu dagatino Sidaami dagatino yiteeti sharrantiyohu. Ayo gedensaanni Siaani tinayi Siaani yinayi addirayitino kalaqantu gedensaanni togo sharrantiyo. Sai lemiina lamalu diri giddo addirayite killilete yinayi addirayite daggu gedensaanni killile ikka hasiissawo yiteetiiti kayissawo mittu ajandu giddo togo sharrantayi Sidaami sharrono Sidaami xa'mono ikkiteyo daafira togo sharrantayi daggu. Tini sharro dawaro higgeyona mitteenni mayra sharrammeemmo yitaata hatto togooti noonsa insa giddo. Ajanda amande pirogiraame amande sharrammeemmo sharro poletiku sharro addirayite sharro gooffeyona gataa hidha Sidaamira danchu gashshooti dimokiraaseeti latishshuyti gattaawuna tenne mimito amande halammayi sharrammo yitawo gede hasatto noonsa pozitiive laooti tini. Bebbeehammummokki togo sharrammo. Hasattonke Sidaamira woyyewore assate babbaxxine Sidaama ikkine hee'ne babbaxxine togo sharrammayi dangoommo. Hasatto kayi mitte Sidaama woyyeewa assateeti baalankawa nooti. Mitto ikkine sharramme kawira iillinoommo. Aantete mitto ikkine sharrammo yitawo gedee hasatto noonsa. Tenne xiiwama dinonke ninke giddo. Sidaami sharrooti yine la'nayi hee'noommo daafira xiiwammeemmori dino, siyaanni ledo xiiwammeemmori dino. Wole Sidaami ooso paarte uurrisidhe millissayi noori ledo xiiwammeemmori dinonke. Sidaamira woyyitewonna la'a hasiraa manni baalunku Sidaamira paarteteno sharramara dandaanno, paarte nookkiha mullano sharramara dandaanno. Kawii kae mitteenni sharrammo yitaa gede hasatto noonsa. Ninke xiimbe mitte hoggine daa hoogginiro yine xiimbayi dihee'noommo, xiiwammo nookki daafira ninkewa higgine dagginiro yine baqqa goshoonshayi hee'noommori dino. Dagge mimmito amande sharrammo ajandu ku'u goofeenna xa mitte sharransiisahulla no yitaatewa daggeenna mayira dagginayi yine xiiwate dihasi'noommo, dixiimbeemmo. Mayira dagginayi yine dixiimbeemmo. Daa hoogginiro yine ki'ne ko'o hee'rate kaiminni qarru kalaqamayi noonkenno insa goshoonshe qarrinsayi dihee'noommo. Hasatto kayinni billaalline ikkikki mimmito amande jawa Sidaama ikkine Sidaama jawa ganabba'no mimmito amande sharrammo gateworeno halamme yitawo gedee hasatto no. Tenne gariiti tennera la'nayi hee'noommohu. Tini gana hadhe gooffinokkite paarte mitte paartera hinge gamba yine goonfoyi yinayi dudumbayiri tini sorote hedooti. Hakkii sa'uta paartete mabte aana ninke sa'ne insate aana coyi'neemmori lowori deera aana dooro dooro ግን Sidaama woyyewo Sidaama mimmito amande assinoyita hasatto ninkera tenneeti noonketi billaalline anje ba'nummo ikkinni yitawo hedonsa lowota busha dikkitewo. Kayinni malammayi ha'nayi Sidaamira woyyara dandaannore malammayi sharrammayi halammayi hara dandiinayi yitaatiiti nooeti. Hakkono heedheenna halama hoolaari dino, daggeennano halama hoolaari dino. Mimmito amande woyyaankete ledo ma'linayi ha'neemmorella ikkawo. Qaru illachi haaro tantanaminoha Sidaamu qoqqowo jawaatanna heewisamaancho assate loosootina. Konni loosi giddo mittu giddo loonsayi loosono loosirano daga kakkayisate qoqqowu gedeno Sidaama kalqete deerri egensiisate tuqu xaadooshshi woyi miidiyu jawa qeechaati afi'rinohu. Sidaami gede la'nayi woyte kayinni xaa geeshsha jawaatu tuqu xaadooshshi jawaatu gari lekkasi uurrewo miidi nookki gedeeti la'nayihu. Reediyote deerrino ikko televizhiinete deerrino billaallewo gariiti uurre noohuna konne miidiya jawaata miidiya qoqqowu miidiya tantanate widoonni miidiya haaruu garinni gatamarate widoonni amandoyi mixo maati yaannohano haransine kayinsummo. Mitte gobbara shoole mangistete bissa heedhawo, xa shoolki mangistete biso ikkite ikke noohu miidiyaho yinanni la'nayihu. Shoolki mangistete bisooti ikkayi noohu. Higge fushshahu, higge toroggomahu woyi tiraahu, hattee fulteyo higge loosaano hosiisaahu sase biso ikkeenna shoolki biso ikke daanni noo alamete aana shoolki biso ikke daa hasiissawo yitawo kirikkireeti heewo rayti nooti hasattooti nooti. Konnira miidiyu miidiya woyi fincoye xaawa dagate xaadooshshi rayi heera umihunni loonsayi hee'noyitanna mixo dagawa raheyo gari massine hedo iillinsheenna daga hattee hedo adhite rakke loosu giddora e'a gede assate, daga rosiisate, ikkewo woyyorichi dagate giddo ikkara hasi'nayire ranke rosiisate, daga halchitaare rakke iillinshe assirate, sharransiisaa coye sharramate, fincoye xaawi kaajjadu heera mitte dagara waanna gulcho hajooti yineeti la'a dandiinayihu. Tenne widoonni SD yinaytinna Sidaamu miidiyu neetworke Sidaami giddo loworeeti loossayi noohu. Tenne kuni miidiyi woy iso hiitto assine harisa hasiissawo ma assa hasiissawo yaannoha miidiya uurrisate hiitto ha'no yaannoha dambenna awaajje amaalete mine kaajjinshoonni. Kaajjadu miidiyi heera hasiissanketa xaphoomu hedo aana sumuu yino yaate. Kaajjadu miidiyi heera hasiissawo. Kaajjadu miidiyi nookkiha Sidaama kaajjinshe hasi'nayire wonanku yineemmore baala mittimmate wodanu mittimma abbina hedote mittimma abbina mittu miidiyunniiti. Daga mitto assa dandiinayihu. Mittu qaali coyidhaa. Wo'mankawa noo Sidaami di di koye Sidaami giddo noo Sidaami calluna alamete noo Sidaami mittege hedote mitto ikka dandaanno miidiyunniiti. Fulo mitte ikkitaa daafira mittee macciishshawo. Mittee macciishshewore likke ikkinokire kuni taalo yaate. Likke ikkinore kuni sufamo yaate. Wo'munku mine iilla dandiitayihu mittenge wo'munku mine iilla dandiinayihu kaajjadu fincote xaawi heerirooti. Konne kaajjado fincote xaawiya uurrisa hasiissawo yitaati ninke widoonni hedo noonke. Hedo calla ikkikki hedo loosu aana hossara dandiitawo wodhooti wonate wodho awaajjuwa fushshineeti ha'nayi hee'noommohu. Kayi hee'noommo yanna ledo xaa geya loonsummore la'neemmote yanna geya shiima sase agana sa'inokki yannaati. Konne noohunni iillishate loonsayi hee'nooreno loonsayireno noonkehunni iillishatenna lende konne kaajjishate looso aantete loosa hasiissanke yineeti hendayi hee'noommohu. Kuni aantete loosonkeeti ikkara dandaanno. Waanna loosonkeetino aantete loosonkeetino yineeti mittu loonseemmo yine hendeemmohu giddo mittu isooti. Layinkihu wona kayisummonte gede mitte daga poletiku kaajjado ikkita poletiku siqqonna miinju siqqo sayikkiti konni miidiyu siqqo ikkadommate hasiissaate. Poletiku siqqo kayinsummo wona injiitayi no. Miinju siqqo la'noonni wonanku kayinseemmori isooti. Sayikkihu fincote xaawa kaajjado uurrisate. Miinju widoonni xaano miidiyu fincote xaawa garuyiha kaajjado uurrisa hasiissaa yineemmori giddo mittu miinju widoonni xaano lende la'neemmohu Sidaamita kaajjado baanke uurrisate. Sidaamita kaajjado baanke uurrisa su'ma Sidaami baanke yinayi su'mase ayino yinona kaajjado Sidaamita baanke jawa uurrisa Sidaami anete yaannota anete yaannota Sidaami anete yaannota jawaata miinjuyi gamba assire qoleno horoonsi'ray qarrasi tidhara dandaannota jawa baanke uurrinsayita mixote amande ha'nayi hee'noyi. Harancho yanna giddo iseno daggaa yine hendayite giddo mitte Sidaami baankeeti. Sidaami baanke uurrinsayi yineeti hendayihu. Sidaamira aantete yanna xawado woyyaabbewota wolu manni Sidaama calla ikkikki wolu manni halche daannota Sidaami mitto ikke Sidaami jiro calla ikkikki mitto ikkasi kaiminni wolewa higeno la"ara dandaannota laeworeno iilla dandaannoha halchewore wo'masi Sidaama ikkaraati. Ikkarano dandaanno. Ikkawo yine hendeemmo. Sidaamu mitto ikke tenne kaajjado sharro seeda yannayi cu'minte gede seeda yanna xa'mo jeefo gansiisewo gateworeno mitto ikke sharrama dandii geeshsha hasireyowa iilla dandaanno. Sidaamira albiidi xawadoho yitaati nooe. Xa'mo'ya xaphi assate widira higara noommona anfummonte gede wonankuno kayinsayi hee'noommo Sidaamu daga 2015 maarote diro jeefote jawaata sharrote assiteewo. Tenne sharro ledo amadisiisamehunni qoqqowu xa'mo yaw seeda dirrati xa'mo dawarantewo kayi tenne xa'mo giddo tenne sharro giddo haammatu manni usuramewo. Hakkuyirano albaanni 2010 maarote diro Ficheete ayyaana ayirrinsanna hedeweelcho kalaqameworichinnino usuramewohu mannuno xaphi assine la'nanni woyte 300 aleenni ikkawo manni usuru mineeti leellawo Sidaamu manni. Ko manni xaa geeshsha wode 3 diri widiraati kiirama noohu farco afirikki xaa geeshsha usurame keeshshihu manni no. 2010 kayise 15 15 yannara usuramino manni tidhaminokki mannina poletiku usuranyooti yine hendayihuna tenne tirsiisate widoonni jaddo loosehura ariifata yoo uyineenna woyi yoose adhawo gede wole widoonni kayinni dagate sharro giddo kalaqaminorichi usuramino manna ikkasinni qoqqowono ikkini geeshsha mangiste ikkini geeshsha maarotenni fushshine hayyo babbaxxiteyo hayyo noona ko manni daafira loonsayi hee'noyi loosono haransine kayinsummoro wona kayinsayi mittimma kayinsayi sidaamimma giddo konni usuramino keeshshiyo manni hajono huluullo kalaqqawo hajo giddo mitte ikkasenniiti tenne kayisayi noommona tenne ma gari la"a uurrinsha. Mitte dimokiraataawe ikkiteyo gobba giddo la'neemmo higgete aliidimma yinayi ayirra hasiissawo yine la'nara dandiinanni dimokiraase wossanyete. Higgete aliidimma yinayi wote mayaate yaannoha la'neemmo wote assiyokkite mannu usurama dihasiissaasi xa'mama dihasiissaasi huneyore xa'mama yitaate dimokiraase tinayti. Tini kuni lamunku coyi kaajje tara hasiissawo huneyori xa'mama hasiissawo huneyokkiri xa'mama dihasiissaasi. Huneyori xa'mama hoogiro wolqa afi'reyohu wolqa afi'reyokkiha gadachawo huneyokkite beebbate manna usurre keeshshiinshiro higgete aliidimma diayirriteyo hatte gobbara dimokiraase diayirriteyo yine laa dandiinanni. Tenne widoonni yaw sharrote giddo duuchuri karsammori kalaqammo gadachaarino kalaqammo sharrote giddo sharro xalaalancho doogonni sharrameemmo haraahu salaame doogonni sharramme guxxineemmo yinayi wote sharro gufisate duucha anguwa anga worte Sidaami giddo keeru ba"aa gedenna ikkeyori kalaqameenna sharroteno gufidhaa gede assate loonsoyi loosi sai sa'u yanna giddo duuchareeti noohu. 2010 maaro diro hakkeewanna Ficheete ledo amadisiisameenna kalaqanteyo mitiimma Sidaami manni mixire hattoori ikkara hasire assiyokkite duucha anguwaati hakkawarono kalaqanteyooti. 15 ledo 2015 maaro diri ledo kalaqanteyo mitiimmano la'neemmo wote Sidaami sharro salaamete doogoyi gooffaraati. Sidaami sharro salaamete doogoyi gooffaraati raakkiha ikkoommero meentu fuli diranna labballu fuli mannu diri fuli dira la'neemmo wote keeru dira ikke salaamete higa yaa didandiinayreeti hakkeeshshi manni fule. Kayinni hatto ikke salaamete higara hasiraakkiti duucha anguwa kuni ha'ne marrayi wote coyi gufiraa gede kawiidi salaame dino gobbate qarru no tini akkawaawe salaame diafidhinote yinara assinoyi assooti loworeeti lowo wolqubba lowo angaati karsante keere hunate lowo loosooti loosaminohu. Tenne giddo yaw karsame lowo manni xa'mashote giddora eeo sharro lame hadhayi noo daafira mitto ragaanni ti'i sharrono no ka'a mannu usurammo tenne lame sharro giddoyi rooriidire te'e jawiidi sharroraati hedo uyineenna hattoo sharrammayi keeshshinoyi. Sharro tini gooffu gedensaanni huneyori heeriro buuxame huneyohu xa'mama huneyokkiha beebbaataamo manna badimale usurroyihu tidhamo yitaata hajo la'awo bissa baalate ledo hasaambayi keeshshinoyi. Hajo la'awo bissa ledo hasaambayi keeshshinoyi. Mitte qarru kalaqama ko manni kowiicho hee'riro yine bayicho baala doyissinayi hee'noyiwichinni kawira daga gede assinoyihu. Mitte hinge Hosaana massine usurrayi, mitte hinge Halaawa massine usurrayi, mitte hinge wolewa massine daanya'nayi tini baala ikka dihasiissaate yine kawira abbisiinsoyi. Kawira daggu gedensaanni buuxo assineenna garimale te usuramino manni tidhama hasiissayo yitaa sharro assinayi hee'noyi. Buuxo assite gamu manni xaaga tidhami gamu manni tidhami higgateyo huneyokkihu hunaancho ikkasi Hunaancho ikkasi buunxoyikki manni beebbate usuramayi gede taata hasaawano xa muli barrano assinoyi aantete ranke buunxe tiro uyineemmo taata federaalete mangiste yawo kuni manni amadamehu federaalete aqaabe higge anga noo daafira miretete yinanni woteno qoqqowuyi deerri calla yine tirrayire ikkinokki daafira qoqqowu ledo hasaambayi federaalete aqaabe ledo aqaabe higge ledo hasaambayi tirsate ha'nayi hayyo hananfe kaajjado hasaawaati assinayi hee'noonni. Hunewokkihu tidhamu tini higgete Sidaama ikkino daafira ikkikki higgete aana nooreeti. Hunewokkihu qorichishama dihasiissaasi. Hunewokkihu beebbate usurame keeshsha dihasiissaasi taati kaajjadote. Kini ayerano loossaho. Itophiyu giddono aye mannirano loosa hasiissaa yineeti sharrammayi hee'noommohu. Sharro guma laaltara dandiitaa yineeti hendayihu. Togo yeemmo wote xaano assinayi xiimbayi maa assate hasatto wole wole anga heedhara dandiitara dandiitawo. Kayinni higgete aliidimmanna dimokiraase kaajja gidde ikkita daafira tenne widoonni amande kaajjinshe ha'nayi hee'noyi. Gumuno daanno yineeti hendeemmo. Togoonniiti ha'nayi hee'noyihuna higgete aana nooricho ikkase kaimi tenne doogooti la'neemmo. Tini yanna Sidaamaho caabbite noo yannaati, hexxote yannaati. Seeda diro sharrammayi keeshshinoyiricho mucci assine qeellete dirima gooddi'nayi yanna giddo hee'noommo. Tenne yanna kayinni garunni horonsira mittimmanke kaajjisha latishshaho bobbaha moora gosenyinnetenna kore laweyore Sidaama badhera qole goshooshaare effi'ne mittimmanke kaajjinshe albira hinge ha'neemmo yanna ikkase bikki jeefote sokkakki sayisittoro tenne ledo amadisiisse. Mona mereero mereero kayisummoreetilla xaano lede kayiseemmori tenne widoonni sa'u dirrara koye 2 diri giddo amandummo kaajjado Sidaamimma mittimma yitawo Sidaamimma mittimma yitawo mooto xaano mooto ikkite qaxxala hasiissawo Sidaami giddo yitaatino Sidaamimma mittimma billaallinummokki mitto ikkine Sidaamimma mittimma kaajjite ha'ra hasiissawo xaano. Togo yaa busha anfe disa'nayi Sidaamu busha afe disaawo seejjawo seejjama giwiha kayinni seerawo yaate. Tennera mittimma billaallituro albaanke sufamme danfeemmo. Geerchu busha afe hayo Sidaamimma mittimma kaajjitaa gede geerchu Sidaamimma mittimma kaajjitehu geerchu budisira ofolle likke dikkeyo yaanni seeranniiti saehu. Busha afe saonke geerchu. Wedellu sharrame abbiriyo gumaati. Sharrosi dayino gumaati wedellaho. Sharrame abbiriyo gumisi guma laalaa gede gumasi itaa gede gumu daanni heerenna billaale ba'asi gede mittimmasi kaajjishiro taaga sharrami gede ikke hakkawaro sharrote doogo hakkawaretinna xaati baxxara dandiitawo kayi latishshaho hige reekkamate wedellu Sidaamimma mittimmate wido hige bebbeehamikki gosate bebbeehame wole doogo bebbeehame bushu coyi giddora eikki bushu coyi giddora eikki busha gargare afaare kule tenne Sidaami mittimma aana kaajja hasiissawo. Loosire galeyo baadiyye heeraa manni xa hananfoyita mixo eela gede dirriteyo annu annu loosira loosa hasiissaare loosa hasiissawo. Alba loosaawichi lede loosa hasiissawo. Latishshu ogeeyye roorte soqqantaa gede massagaano ledde soqqantaa gede qoqqowo ikkanke masooro daggeyo hanni yineenna konne abbinoommo. Annu annu mittu mittu baadiyye noohu mittu manchi alba noowichi maa soorro mayi soorro abbiyo mittu manchi annu annu umosi keeniro xaphoomu Sidaamu marichu soorro abbi qoqqowo ikkasi marichu afiriyo yinayiwa gedaate xa mabbinummo yitaatewa keeno la'noonni xaa geya manfasetenna poletiku siqqolla amadate geeshsha ikkina miinjuyi soorrammoommo yine keenneemmowa diillinoommo. Kayi annu annu mayi soorro abboommo albawiichi ma soorro abbummo yee annu annu umosi keena hasiissaasi. Gashshootu alba gashshooteho deerru deerruyi noohu Ikkado soqqansho soqqamayi noommo disoqqamayi noommo yaannoha ikkado soqqansho baadiyye heedhaa mannira quchuma heeraa mannira daga dagoomaho garu soqqansho ee bushu wonanku gineemmori baaluyi fule Sidaama mitto asse gashsha hasiisa. Konne gashshaakkiha mannu maaroonke saakkita sae tenne sa'nayikki doogo kayi doogo worroyetino hatte doogonni sharrama hasiissawo yitaatino. Muhuraane gama muhuraane yuniversite heedhe sharrantayino loossayino. Gama muhuraane hakkuyi giddo abbineenna gashshootu giddora dage karsantiyo. Heeri heeriwa heere kaa'lama hasiissaasi yitaatino. Mitu massagote, mitu xiinxallote Sidaama mira qolle massa hasiissaa yaannoha mitto ikkinummoro ikki yuniversitubbate hee'noommohunna koye hee'noommori kaa'lammayi malaammayi mitto ikkine ha'nummoro ikkina babbadammummoro hiikkano mare danfeemmo. Jawano di''ikkineemmo billaalle ba'neemmo yitaatiiti nooeti. Laanfe no yite heddaariwa gashshootu hiikkiicho noo bissarano mininke fano ikkinota soqqamate gobbaa wolira noonkekkita mimmito amande kaa'lamme alba hinge sufama dandiineemmo yitaata kayisate hasireemmo. Togo ikkine mixonke eela higge dagginota dirritayi noota hasaambayi malammayi guuqeonke yinayirino persepshinete huluullamme huluullammayirano ikko halaalu no heedheenna huluullammayirano ikko xawoho abbinayi hasaambo malammo. Malamme hasaambayi mitto ikkine ha'nummoha ikkiro Sidaama albira qole ikkina badhe qole goshooshaasiri mitturi dihee'ranno. Hasi'neemmo gooddono gunde ilaala fulleemmo yitaati nooe. Itophiyu daga giddo heewisamaancho qoqqowonkeno heewisamaancho qoqqowo, heewisamaancho daga, heewisamaancho qoqqowo. Itophiyu giddo Sidaamu konne ikkasi qoqqowo ikkasinni seeda yanna sharramino sharrosi sharramasi halaaleho sharrame abbino guminni kae Itophiyu giddo ikkado daga ikkitino yee wolu mannu matakkara gede Sidaama kalaqate mimmito amande alba hinge ha'no. Sae sae leeltaata tenne xe'nete xe'nete la'neemmo coye baalanka wedellu giddono massagaanote giddono maahono leeltaata xawo abbina sharrammo yitaati nooe. Tenne sokkaati nooetina aantiyo yanna Sidaamira dagankera woyyitinotanna halchiyori wo'masiha ikkara halcheemmo galaxxeemmo. Anino Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Jireenyu Paarte Borro Mini Sooreessa Kalaa Abrahaam Maarshaaloha yannakki uyite hala'lado xawishshanna hala'lado hasaawa Sidaamu dagara Sidaamu Miidiyu Neetworkera assootto daafira wodaninni galaxxeemmo. Ayirradda daa''ataanonke harunsitanni keeshshitinoti Sidaamu Miidiyu Neetworkenni yannate hajo aana Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Biltsiginnu Paarte Borro Mini Sooreessi Kalaa Abiraami Maarshaalo ledo assinoommo hasaawaati. Hasaawinkennino addi addi haja kayinse hala'ladore ki'newa iillishate wo'naalloommo. Tenne qixxaawonketi guulchonna qara haja yannate dagate giddo noo huluullo, dagate giddo noo hasatto, dagate giddo noo xa'mo dawartawo yine hendeemmo loosu soreeyye addi addi bissa koyinsanni ki'newa mashalaqqe aate. Konni garinnino techo dagate mereero addinni tantanote ledo xaadinohunni haaroo gatamaramino qoqqowi ma garinni tantanamaano yitawo huluullo yitawo xa'mo dagate mereero no yine hendeemmore kayinse hala'lado hasaawate assinoommo. Kawiinnino lowo rosicho, lowo egenno, loworicho huluullo qolaaricho dawaro afidhinanni yine hendeemmo. Qaranna guulcho qixxaawonke hajano kuni haaroo tantanamino qoqqowi jawaata heewisamaanchonna dagasi garu owaata qoqqowo ikkawo gede hedo cu'mishiishate. Konnirano baalunku gaamammoommo maddenni hee'noommowa hee'ne sidaamimmate qeechanke fullo, mittimmanke kaajjinsho qixxaawonke sokkaati. Harunsitinoyi daafira wodaninni galaxxeemmo. Dancha yanna ikko'ne. Keerunni.